Nunatsinni kikkut pissaaneqarnerpaanersut pillugit misissuisoqarpoq. Inuit 123 nunatsinni sunniuteqarnerpaajusut tassani inissinneqarlutik. Ja, Kim Kielsen. Naturligvis har utrolig meget magt, men Kim Kielsen tassani pissaaneqartorujussuartut assersuunneqarluarsinnaavoq. Naalakkersuisoqarfinnilu pisortat aamma Kalaallit Nunaanni pissaaneqartorujussuusinnaapput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq. Nutaarsiassiinerput naalerpat Qeqertarsuaq raceqarsimaneranit ilaatigut aamma takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Kalaallit Nunaanni inuit 123 pissaaneqarnerpaasut nalunaarusiami nutaami erserpoq. Taakkua tassaapput Kalaallit Nunaanni inuit pissaaneqarnerpaani atassuteqaataasut saneqqunneqarsinnaanngitsut. Arlaannik akuersitsiniassagaanni taakkua saneqqunneqarsinnaanngillat. Kalaallit Nunaanni inuit pissaaneqarnerpaatmi nalunaarusioqataasoq Morten Fischer Sivertsen taama oqarpoq. Nunatsinni pissaaneqarnerpaat akornanni politikerit amerlanerpaasut nalunaarusiami uani takutinneqarpoq. Tassani nunarput tamaat isigalugu inuit atassuteqaqatigiit aamma sunniuteqarnerpaat nalunaarsorneqarlutik. Ja, Kim Kielsen. Naturligvis har utrolig meget magt, men det er måske Kim Kielsen tassani pissaaneqartorujussuartut assersuunneqarluarsinnaavoq. Naalakkersuisoqarfinnilu pisortat aamma Kalaallit Nunaanni pissaaneqartorujussuusinnaapput. Takusinnaasatsitut nalunaarusiami nalunaarsorneqartuni nunatsinni inuit 123 pissaaneqarnerpaapput. Misissuinermi atassuteqaqatigiiffiit naapertorlugit immikkoortiteriaaseq atorneqarpoq. Taamaalilluni inuup atassuteqaqatigiiffinnut qassinut peqataanera naapertorlugu qanoq pissaaneqartiginera nalilerneqartarluni. Nalunaarusiortullu tassaapput ph.d.-nngorniaq Morten Fischer Sivertsen aamma adjunkti Anton Krag Larsen. Taakku nalunaarsuutit 2019-imeersut najoqqutaralugit misissuipput. Vi har jo sat os for at undersøge, hvem der har magten i Grønland. Kalaallit Nunaanni kikkut pissaaneqarnerpaanersut misissorparput. Erseqqinnerusumik oqaatigalugu kikkut pissaaneqarnerpaasutut inissisimanersut paasiniarparput. Soorlu aalajangersimasunik inunnik qimattaqarnersoq annertuunik aalajangiffiusartunik atorfilinnik, taakkulu imminnut attaveqaqatigiinnersut. Pissaaneqarnerusutullu nalunaarsorneqartut ilagaat Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, Greenland Holding A/S-ip pisortaanera Carsten Høy, Air Greenland A/S-ip pisortaanera Jakob Nieder Sørensen, Kalaallit Nunaanni pinerlussimasunik isumaginnittoqarfimmi pisortaq Naaja Nathanielsen, kiisalu naalakkersuisoqarfinni pisortat arlallit, taakkuali allanik aamma ilaqarput. Så er det dem, der ligesom udgør de uomgængelige bindeled i den grønlandske magtelite. Dem, man Taakkua tassaapput Kalaallit Nunaanni inuit pissaaneqarnerpaani atassuteqaataasut saneqqunneqarsinnaanngitsut, arlaannik akuerisitsiniassagaanni taakkua saneqqunneqarsinnaassanngillat. Nalunaarusiaq nunatsinni atorfiit qanoq aaqqissuussaanerinik takussutissiisoq, atorfiit aaqqissuussaanerisa eqqartornissaannik periarfissiissasoq nalunaarusiortup neriuutigaa. Altså, forhåbentlig så kunne man jo lave en eller anden demokratisk samtale omkring, synes vi, det skal være sådan her? Tamanna oqartussaaqataanerat atorluarlugu pissaaneqarnerit inissisimanerit eqqartorneqarsinnaapput. Taamaaginnassanersut imaluunniit pissaaneqarnerpaasut immikkoortinneqarsinnaanersut. Atorfiillu arlaqartut atorfigiinnassaneraat eqqartorneqarsinnaaneralu neriuutiginarpoq. Inunni nunatsinni pissaaneqarnerusuni 123-usuni 102 Nuummi najugaqartut nalunaarusiami aamma allaqqavoq. Pisortatigoortumillu atuuffiit 701 inunnut 123-nut agguataaqqallutik. Nalunaarusiaq Ilisimatusarfimmi ukiaru saqqummiunneqartussaq nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Tassani kikkut pissaaneqarnerpaanersut aamma atuarneqarsinnaalluni. Aalisartut takornarialerisut assigalugit coronap ajornartorsiortitsinerani pisortanit ikiorserneqarsinnaanersut misissorniarlugu KNAPK, Naalakkersuisut Sulisitsullu suleqatigiissitamik pilersitsipput. Aalisartullu inuiaqatigiinnit ikiorneqartariaqartut KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen isumaqarpoq. Inuussutissarsiutitta pingaarnerpaartaat coronap ajornartorsiortitsineranit aamma eqqorneqarpoq. Tassami aalisartut tunisinerminni pissarsiakinnerulerput. Aningaasatigullu ikiorserneqartariaqartut KNAPK isumaqarpoq. Tassa coronaqarnerata nalaani maannakkut eqqorneqarneq annertuvoq, ilaatigut taavalu sunniutai aamma malunnarsiartuinnavillutik. Nuummi aalisartoq Malaaraq Nielsen coronap ajornartorsiortitsinerani eqqorneqartunut ilaavoq. Inuttani arfiniliusartut maanna sisamaannaatippai. Takornarialerisullu assigalugit ikiorserneqarusuttoq sapaatip akunnerata siuliani ilanngutassiaraarput. Takornariaqarnermut tunngatillugu tapiissutit tamakku atuupput. Imaluunniit ikiorsiissutit. Uagut soorlu taamatut pineqarnissarput soorlu pisariaqalerunartoq maannakkut. Aalisartullu qanoq ikiorneqarsinnaanerat misissorniarlugu Naalakkersuisut, KNAPK, Sulisitsisullu suleqatigiissitamik pilersitsipput. Tunisinermi aalisakkat akii appangaatsiartut sumiiffiillu ilaanni akip minnerpaaffissaa sinnerlugu appaasoqartoq KNAPK-p siulittaasuata KNR-imut oqaluttuaraa. Assersuutigalugu Nuummi Polar Seafoodip tunisassiorfiani saarullik januaarimi kiilumut 12,25 koruuninik akeqartoq, ullumikkut koruuninik arfineq-marluinnarnik akeqarpoq. Tamannalu aalisartunut annaasaqaataangaatsiarpoq. Taamaammat saneqqunneqarsinnaanngilaq arlaat tungaatigut imminut akilersinnaanerusunngortissallugu tapiissuteqarsinnaaneq qanoq ikkaluarnersumik imaat ikkussivigissallugu taannalu inuiaqatigiit tamatta pisussaaffigaarput. Ikiorsiissutissallu piviusunngussappata Henrik Sandgreenip aalisartunut tulluussarneqartariaqarsorai. Suleqatigiissitarli aatsaat aallartilaarpoq. Taakkua coronap nalaani akit qanoq nikerartigisimanersut misissoqqaassagaat KNAPK-p siulittaasuata oqaatigaa. Paasissutissat paasereerunikkit qanoq suleriaqqinnissartik aalajangissavaat. Maannakkut suleqatigiissitamik misissorneqarpoq qanoq annertutigisumik aamma suut tungaatigut qanoq ilusilimmik ikiorsiisoqarsinnaaneranut periarfissat aammalu kisitseqqissaarnerit maannakkut ingerlanneqarlutik. KNAPK-p aalisartut aningaasatigut ikiorneqartariaqarnerarlugit aprilimi oqariartuutigaa. Vivian Motzfeldt, Erik Jensen, Kim Kielsenilu Siumup siulittaasussaanik septembarimi qinersinissamut sassarput. Karl-Kristian Kruseli Siumup siulittaasuanik qinersinissamut sassarniarani tusagassiuutinut nalunaarpoq. Karl-Kristian Kruse Siumup politikkikkut oqaaseqartartorivaa partiimilu tassani siulittaasumik qinersinissamut sassarnissamik isumaliutiginnissimasut ilagaat. Sassarniarnanili aalajangerpoq. Misigivunga Siumumi siulittaasuunissannut piareersimananga, Karl-Kristian Kruse tusagassiorfinnut taama ilaatigut allappoq. Karl-Kristian Krusep sassarniarani nalunaarnerminnut ilanngullugu nalunaarutigaa Kim Kielsen siulittaasunngorniunnermi qinissallugu. Inuussutissarsiuteqartut Kommuneqarfik Sermersuullu suleqatigiinnerat pitsaanerulersinniarneqarpoq. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersooq Nuummi, Paamiuni Tasiilamilu inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiinnik pilersitsivoq. Tasiilami siunnersuisoqatigiit Ittoqqortoormiinit sinniisunik ilaasortaqarpoq. Inuussutissarsiornermut pilersaarutit isummanik kiisalu inuussutissarsiornerup ineriartortinneqarnissaanut siuarsaataasinnaasunik siunnersuutinik siunnersuisoqatigiit kommunimut tunniussisassapput. Illoqarfigut sisamat assigiinngitsorujussuupput, taamaattumik illoqarfinni inuussutissarsiuteqartunit illoqarfimminni unammillernarsinnaasunik ilisimaseqartunik siunnersortinnissarput aqqutissiuunneqarnissarpullu pingaaruteqarluinnarpoq, borgmesteri Charlotte Ludvigsen oqarpoq. Taavalu tallimanngormat nutaarsiassiissutitta ilaat erseqqissaatigilaassavarput. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornerni qaartitsinerit aasaanerani annertusineqartartut oqaluttuaraarput. Ukiuuneranilu qaartitsisoqartannginneranik paasineqarsinnaasumik oqaaseqarnerput ilumuunngilaq. Aasaaneranimi ukiuuneranilu qaartitsisoqartarpoq. Qaartitsinerilli aasakkut annertunerusarlutik. Aamma oqaatigaarput Qaqortumi mittarfissaq suliariumannittussarsiuunneqartoq taanna eqqunngilaq mittarfiliortussammi pillugit isumaqatiginninniartoqaleruttorpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Qeqertarsuarmi sapaatip akunnerata naanerani arpattut nipilersortullu takussaapput. Qeqertarsuarmi racerlutimmi arpattut tallimanngormat aallarput ippassarlu tikillutik. Qeqertarsuaq Racimi peqataasut ulloq siulleq illoqarfiup qeqqaniit aallarmata qiimassaasoqarluarpoq. Ullormi siulleq Uunartuarsuup qaqqaanut arpapput. Ullup aappassaani arfininngormat arsaaffimmiit Innap qaqqaanut arpallutik. Ullullu pingajussaanik, tassa ippassaq, arsaaffimmiit Niaqornarsuarmut arpapput. Sapaatip akunnerata naanera arpaffiuinnanngilaq Qeqertarsuarmiummi ulluni taakkunani aamma nipilersortugissaarput. Marina arfininngormat appisimaarmat Ole Kristiansenilu ippassaq sapaammi appisimaarluni. Arpattut peqataasut tamarmik ajoratik tikissimasut aaqqissuisup oqaatigaa. Ingerlalluarpoq, annertoqanngilaq, sila eqqorluarparput, naammassiffaarattumullu siallilerpoq. Ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq, naammassilluarparput. Arnat unammineranni Toorannguaq Eriksen Nielsen Paneeraq Sandgrenilu ajugaapput. Angutit unamminerini Orla Mølgaard Mads Andersenilu ajugaasut. Taakkua saniatigut akuleriit ataatit, tassa arnaq angullu, ingerlaaqatigiipput. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiutigissavarput. Qaanaami seqinnilertassaaq putsilertarsinnaallunili kingusinnerusukkut nuianerulerluni siallilinngikkunni masannartuliorsinnaassaaq ataatsip tallimallu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Aasiaat tikillugu nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni siallilertarluni putsilertarsinnaallunilu. Aammali seqinnilertarsinnaassaaq. Pingasut arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmi kujasimmik anorsaarinnguuttartumik suffarissaaq ullup ingerlanerani atorsaroriartorluni. Kitaata sinnerani seqinnissaaq sumiiffiillu ilaanni nuiallunilu putsertarsinnaalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Sumiiffiillu ilaanni avannaq kippasimmik suffarissisinnaaluni. Kujataani nuiallunilu siallilertassaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami seqinnilertassaaq putsertarsinnaallunili. Tamaani aamma tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuianerussaaq ullup ingerlanerani siallilertarsinnaalluni. Ataatsip tallimallu akornanni kiassaaq. Piffissap ilaani avannaq kangisimmik suffarisisinnaalluni. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.